Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 38. Sou, lescht Kéiers konnte mer jo just an de Pokémon Center eralafen. Mir heelen eis eng Kéier kuerz hei. An dann kucke mer och eng Kéier kuerz an eiser Posch dran, wat mer alles hei hunn vun, ëppa, wat mer alles hei hunn vun Heelen. Ok, misst dann duer goen, da kënne mer jo ouni Problem dann erëm zeréck hei an d'Höhl goen, an d'Siegestraße. An da kënne mer déi u sech duerchkre-, ah waart, dat wollt ech u sech, ech wollt och elo hei wéineg kämpfen, aha dat hu mer mengen ech net, oder ass dat net hei? Das hei. Schutz. Na wat, maache mer einfach mol sortéieren, dann hu mer alles beieneen. Voilà, hei hu mer jo Topschutz. Setze mer einfach dat doten an. Da begéigne mer wéineg Pokémon ënnerwee an da kënne mer eis ganz op eise Kampf konzentréieren hei géint aner Traineren. Déi hate mer jo schonn. Jo. Okay. Ähm, ech gi soen, einfach mol eng Kéier hei. Na, äh, okay, falsch. Oder wieso ass dat? Ee Moment. Ee Moment. Elo héiert sech ganz domm un. Mee kënne mär hei Vëlo huelen? Tatsaach. Mee dat bréngt eis u sech näischt, vue que dass dat een Steen hei ass, deen ee Steen hei ass. Ah dach, wow. Wa mer B drécken. Okay. Ok, ok, da verstinn ech elo e bësse besser. Mee u sech hätte mer net missten heihinner kommen. Topeter. Da kënne mer u sech... Ah. Wat, mer musse bestëmmt erëm mat Schwong kommen a B drécken. Wat? Voilà. An da fuere mer mol eng Kéier. Nach eng Kéier. Voilà. An da fuere mer hei mol erof. Vläit hu mer hei och erëm iergendeppes, wou mer da mat rampen. Okay. Mat Stärke dabei. So. An esou, voilà. Na, nach eng ass Trainer oder Trainerin. Mal bei Funkensprung an. Ja, top. Okay, cool. Luxdraco Pirat Level 55 an Xbox Level 51. Genuch Libis, do wiessele mer hei eriwwer op de Panferno. dann en Rad. Top, eise Panferno krut och elo grad Level 55. An elo Remeidon, Ameidon, ech gi soe Luxtra erëm. Ah nee, ech hunn do verwiesselt. Den anere heescht jo da Remoraid. Aha. Dat wäert alles guer net effektiv géinget hie sinn. Eventuell Donnerwelle mol maachen. Da misst jo u sech, wann ech net ieren, Buede Gesteen oder Stolsteen, esou eppes an déi Richtung sinn. Dat heescht, Blëtzmensch wär hei net zum Virdeel. Voilà, mee mat Bass klappt et och, well hatt bis zeréckschreckt. Ah, top. Voilà, hu mer hei en Eistrainer mol erëm besiegt. An dann, wéi maache mer et elo hei? Ah, mol esou an dann esou. Nee, dat bréngt jo eis jo guer näischt. Vläit komme mer guer net vun dëser Säit, vläit musse mer vun enger anerer Säit kommen, fir hei dat kënne ze maachen. Ah, oder? Ja. Ja, ja, ja. Okay. Ähm, ass äh, da géif ech soen, wa mer erëm erofginn, hei ass jo soss näischt aneschtes, wou mer kënnen higoen. Ja, nee. Dat heescht, dat doten ass scho wuel den normale Wee. Setze mer hei erëm Kraxel a komme mer direkt eruewen op. Do komme mer soss bei en Item. Okay. Da setze mer hei erëm Kraxel an. Am Schutz. Ja, soss komme mer hei niergendzwousch, wou soss Kraxler wier oder soss iergendeppes. Da musse mer schonn wierklech hei an dann iergendzwéisch hei ënnen. Wuel iergendzwéisch hei kënnen d'Trapen erëm erofgoen, hei riets vun eis. Power 2. Ech muss hei awer bal dee Steen hei erofsetzen. Ah, nee, Blödsinn. Voilà. An elo hei Zertrümmerer. An elo esou erop. Voilà. Ne, da kruten se net evitéiert. An erëm eng als Trainerin. Zwee Stéck. Dat benotzt hatt dann. Pixie, okay, okay. Ech géif soen, mam Luxtra maache mer einfach direkt de Funkensprong. Mat e bësse Chance ass dat direkt en One-Hit, je nodeem wat fir Level. 46, ok, mol kucken. Yes, top. Ok, eise Pudox krut grad Level 51. Shelterra, ok, ma do wiessele mer dann eriwwer op den Panferno. Da setze mer hei Flammenrad an. Oh, Äerdbiewen. Oh, mol kucken. Ah, top. Merci, Panferno. Et ass en elo nach hei gestuerwe fair. Voilà, domadder hate mer dann hire Shaltara dann besiegt a gewonnen. Oh, danke schön. Äh, okay, elo erëm esou e Steerätsel. Äh. Do ass och iergendeppes hannert dem anere Steen. Dat heescht, wéi man ech dat dann am beschten? Dat eenzegt wat mer iwwreg bleift ass wann ech esou maachen. Nee, ech kommen do net lanescht. Ok, naja. Da musse mer hei dann kuerz d'Trapen erof an nach eng Kéier eropkommen an da kënne mer de Steen widder d'Mauer setzen an da komme mer do laanscht. Veteran, dann zeig Staraptor. Ooh, dat geet awer elo ganz séier. Wéi gesot, Flug-Pokémon, respektiv alles wat Flug ass an Elektro, dat verdréit sech zimmlech gutt. Oh, okay, okay. Stark ist der Raptor. Okay. Oh, an hien direkt mat enger Notsituatioun. Okay. Sneebel krut doduerch a Level 48 a probéiert Agilitéit ze léieren. Äh, wat huet den Attacke mëttlerweil? Äh, Level. Ah, da kommen wir huelen hei Rückzug. Voilà. Hippoteros, äh, du wiessele mer dann mengen ech eriwwer op eise Gastrodon. Aquavella. Okay. Ah, nach eng Kéier Aquavella an dann misst gutt sinn. Voilà. Restaurant krut dann elo och grad Level 53. Memento Mori. Oh, wat ass dat scho méi? Memento Mori. Ah, nee. Elo kënne mer emol hei erëm zeréck goen an da kënne mer den ee Steen hei Voilà, an da komme mer hei och weider. Ah, okay. Da kommen hei, dat war dann déi falsch Decisioun. So wat, probéiere mer dat nach eng Kéier. Ah, et ass u sech keng aner Méiglechkeet do, bis op deen erop, en anere stäerker ze setzen do uewen. Okay. Okay, okay. Wat muss awer iergend sou Ah nee, waart. Blödsinn. Da komm mir drécken dee Steen bis ganz hannen. Hei hu mer jo mega vill Plaz. Drécke mer en einfach bis heihinner, voilà. An dann deen hei. Tak, tak. Voilà, an elo musse mer just heihinner kommen. Geet dach. Ok, an da hu mer do en Item dee verstoppt ass, an mir hunn hei da lauter Ëpfahrrampen. Voilà, hu mer hei eisen Item, Topgenesung. Déi kënnt jo u sech richteg, well da musse mer, well da musse mer u sech net eist hei verbrauchen. Ma. Ah, eise Luxtra ass elo grad voll. Ähm, mat engem Hypertrank maache mer och hei eise Panferno erëm voll. Voilà. An duerno wiessele mer eng Kéier kuerz d'Pokémon. Hei eemol de Budox mam Panferno. Well elo wa mer hei laanscht d'Rampe sinn, hu mer hei zwee Astrainer. An da si mer mol gespaant wéi dat gëtt. Den Doppelkampf hei géint Astrainer. Ah oh schued. Jiddwereen soss een. Wëlser ass der Raptor. Ok, interessant Kombi. Naja, da géif ech soen, den Luxra iwwerhëlt de Raptor a Panferno iwwerhëlt de Wëlser. Ja okay, dat ass net Steen, dat ass der Buedem. Ah top, Uxtra krut grad Level 56. Probéiert Knirscher z'erléieren, ma natierlech, déi ersetze mer dann einfach duerch Biss. An dann Panferno Level 56 an Xbat Level 52. Ok, Wälzer mat Äerdbiewen, dat kéint elo ganz schlëmm, ok, awer net esou schlëmm wéi mer et geduet haten. Naja, an da setze mer direkt Knirscher hei an, vum Luxtra an Feierwirbel hei vum Panferno. Ok, verfeelt, net schlëmm. Oh, awer nach. Dat geet elo net gutt aus. Ah, ech wosst et. Schued. Setze mer Gastrodon einfach eraus. Dann nach eng Kéier Knirscher a Gastrodon einfach Aquabälle. Komm, esou vill KP huet e jo net méi. Voilà. Top. Okay. Naja, da musse mer elo just nach eng Kéier hei Item. Äh, ups. Huele mer hei mol Top-Beleb an da gi mer dat dem Panferno. An dann huele mer hei erëm eis Top-Genesung, oder wat hu mer näischt? Top-Trank. Naja. Dann huele mer eis Top-Genesung an dann huele mer Luxtra domadder. An da kënne mer hei weidergoen. Ah, okay. Na wat. Voilà. Steinkante krut mer gerad. Ok, cool. Da kënne mer de ganze Wee erëm zeréckgoen. An elo hei der Kraxler. An den nächsten Trainer hei. Karateka. Schwarzgurt. Oh, just mat engem Pokémon. Okay. Mushroom hei en plus schon. Okay, da sinn ech hei mol gespannt, wéi eise Luxtra sech wäert schloen. Okay, okay. Das ist schued, dass en elo erëm Protzer agesat huet, well u sech elo déi lescht Attack kënnt, mee. Voilà, hu mer en endlech hei gepackt. Kënne mer jo weider goen, Trapen erof. An nach eng Kéier Trapen erof. An dann hei musse mer da Surfer ersetzen. Elo weess ech just net wisou hei 3 Plaze sinn. Ech huelen mol un hei uewe wäert net wierklech, voilà, net wierklech weider goen. Na voilà, da treffe mer hei op en, wéi heeschen déi, Seher, respektiv dann eng Seherin. Mat zwee Pokémon, normalerweis misst dat alles Psycho-Pokémon sinn, esou dass Luxtra guer kee Problem domadder hat. Ups, ech hu mech séier hei verdréckt. Ok, huet och säin Zweck erfëllt. Palim Palim. Na nee, na komm. Und dann hei Knirscher. Voilà. An dann... Ah, okay. Da musse mer hei... Kucke mer mol wat hei ass. Okay, hei ass Cascata. Da wat da setze mer et mol an. Kucke mer wou mer hikommen. Wien ass dat? Drachenprofi? Ech mengen dat ass déi éischt Kéier wou mer esou ee gesinn. Drachenprofi, dat ech mengen dat ass effektiv déi éischt Kéier wou mer géingen. Also ech sinn elo grad e bësse baff. Drachenprofi, ok, ok. Huet keng Wierkung, voilà, hat ech mer scho bal geduecht, just vergiess. Oh, top. Dankeschön, Luxra. An elo just nach eng Kéier Knirscher an da misst e besiegt ginn. Voilà. Ok, cool, en Drachenprofi. Wéi gesot, déi éischt Kéier wou mer dann esou eppes gesinn. An dann Trapen hei erëm erop. Ah, ok, hei ass just Scharfklauer. Ok. Da musse mer hei dann erover an dann treffe mer hei erëm op de Veteran. Drei Pokémon huet en. Oh, Entoxa. Ok, ok. Dat ass e Pokémon, dee mer relativ wéineg gesinn bei Traineren, déi um Land sinn, éischter méi bei Traineren, déi iergendzwéich no bei Mier oder beim Waasser sinn. Do setze mer hei mol Fonkensprong an. Fort ass en. Sinn ech da mol gespaant op säi zweete Pokémon. Ok, Luxra kritt grad Level 57. Geowaz, ok, do wiessele mer dann eriwwer op de Gastrodon. An Aquarella. Uh, okay. Robustheit hunn ech mer scho bal geduecht. An elo dann nach eng Kéier Aquarella. Voilà. Top, Gastrodon krut elo grad Level 54 a Sneebel Level 49. Empoleon, ah da wiessele mer erëm eriwwer op de Luxtra. Wéi gesot, dat ass wierklech eng komesch Kombi fir Veteran. An dann hei och erëm Funkensprong. Oh, en ass méi séier als mär. Ok, staark. Staark. Et voilà, fort ass en. Ah, kënne mer hei da weidergoen. D'Fro ass just, wouhin? Hei erop? Oder heihinner? So, dann ersetzen wir mal eng Kéier hei. Okay, misst dann heihinner sinn. Nee. Ass net hei na egal, huele mer eis dann hei d'Item wa mer schonn hei sinn. Deen eran, deen eran an deen zur Säit. Voilà, finster Aura, ok cool. Da kënne mer jo séier erëm zeréck. Ah. Ma hei erëm esou en Drachenmeeschter. Drachenprofi, voilà, esou war et. Dës Kéier mat 3 Pokémon. Knirscheifer. Voilà, den éischten hätte mer da mol. Höchstwahrscheinlech wäert elo déi nächst, nee nach eng Kéier Karmala, okay. Da wäert en héchstwahrscheinlech zum Schluss vläch Entwécklung vum Karmala hunn. Dann hei och Knirscher. An elo e Garados, ok. Jo, nee, da wiessele mer net. Do sinn ech grad erstaunt. Voilà, an dann hei einfach Fonkensprong. Voilà. An da gi mer hei da mol erëm, ah, Schutz erëm net, zack. Wéi, schonn? Zur Pokémon Liga? Oh, éierlech? Okay. Okay, wow. A scho si mer hei, voilà. En plus ass d'Pokémon Liga dat Gebai wat mer lescht Kéiers iwwer d'Spektiv gekuckt haten an da giff ech soen gi mer mol eng Kéier era kucken wéi dat Ganzt ausgesäit. Oh ok, schued, leider scho fäerdeg. Eise Partner, de Réservoir 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, loosst e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!